Ülke bayraklarını ne kadar tanıyorsun? Bakalım kaçta kaç yapabileceksin? Bu hangi ülkenin bayrağı? Türkiye, İtalya, İspanya. Türkiye. Bu hangi ülkenin bayrağı? Almanya, Yunanistan, Fransa. Fransa. Bu hangi ülkenin bayrağı? Katalonya, İspanya, Azerbaycan. İspanya. Bu hangi ülkenin bayrağı? İtalya, İsveç, Bulgaristan. İtalya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Belçika, Çekya, Almanya. Almanya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Bulgaristan, Norveç, Gürcistan. Bulgaristan. Bu hangi ülkenin bayrağı? Almanya, Yunanistan, Fransa. Yunanistan. Bu hangi ülkenin bayrağı? Danimarka, Portekiz, Çekya. Çekya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Polonya, Hindistan, Endonezya. Polonya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Çin, Finlandiya, Rusya. Finlandiya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Portekiz, Romanya, Gürcistan. Romanya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Arnavutluk, İtalya, Brezilya. Arnavutluk. Bu hangi ülkenin bayrağı? Kosova, Azerbaycan, Bosna Hersek. Bosna Hersek. Bu hangi ülkenin bayrağı? Romanya, Yunanistan, Hırvatistan. Hırvatistan. Bu hangi ülkenin bayrağı? Norveç, İsveç, İsviçre. İsveç. Bu hangi ülkenin bayrağı? Arjantin, Danimarka, Norveç. Norveç. Bu hangi ülkenin bayrağı? Rusya, İran, Danimarka. Danimarka. Bu hangi ülkenin bayrağı? Belçika, İtalya, Hollanda. Belçika. Bu hangi ülkenin bayrağı? İskoçya, İngiltere, İrlanda. İngiltere. Bu hangi ülkenin bayrağı? Nepal, Bulgaristan, Macaristan. Macaristan. Bu hangi ülkenin bayrağı? Malta, Polonya, Romanya. Malta. Bu hangi ülkenin bayrağı? İrlanda, Galler, Fas. Galler. Bu hangi ülkenin bayrağı? Tunus, Kosova, Portekiz. Portekiz. Bu hangi ülkenin bayrağı? İskoçya, Finlandiya, Galler. İskoçya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Polonya, Şili, Ukrayna. Ukrayna. Bu hangi ülkenin bayrağı? İzlanda, Rusya, Bolivya. Rusya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Belçika, Hollanda, Romanya. Hollanda. Bu hangi ülkenin bayrağı? Meksika, İsveç, İrlanda. İrlanda. Bu hangi ülkenin bayrağı? Japonya, Irak, Makedonya. Makedonya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Avusturya, Katar, Polonya. Avusturya. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni bırakmayı ve düşüncelerinizi bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Sizin desteğinizle daha da büyüyüp harika içerikler yapabiliriz.